Физик идэлээх эрээри ынаҕы буоһатыынан дьарыктанар Булуус хаһаайыстыбатын тутаах үлэһитэ Анна былырыын сүөһүлэрин сиэмэлээбитин түмүгэр аҕыс уонтан тахса ньирэй төрөөбүт. Ити курдук Ариада Маркова салайааччылаах хаһаайыстыбаҕа үс оҕолоро Юрий, Афанасий, Анна бэйэ-бэйэлэрин ситэрсэн күн бүгүн алта хотоҥҥо туора муостааҕы тутан олороллор. Жанна Бурмистрова материалыгар көрүҥ. Амма эбэ нөҥүө кытылыгар баар хаһаайыстыба тутууларынан ситэн-хотон билигин бэйэтэ кыра учаастак курдук тэнийбит. Бу кыстыгы 304 сүөһү этэҥҥэ туораабыт, мантан ыанньыга 128. Бу күннэргэ булуустар 150 миэстэлээх саҥа хотону киллэрэн эргэлин саҥалыын алта хотонноммуттар. Тутууларын улахан уол бырайыактыыр буоллаҕына, үлэни-хамнаһы барытын кыра уол дьаһайар. Физик идэлээх кыыстара Анна осеменаторга үөрэнэн былырыыҥҥы үлэтин түмүгүнэн быйыл 84 ньирэй төрөөбүт. Хаһаайыстыба оттуур сирэ кырыымчыга биир сүрүн улахан кыһалҕа буолар. Отторун Таатта нэһилиэктэриттэн итиэннэ Амма, Хаҥалас улуустарыттан тиийэ атыылаһан тиэйэн, аҥардас манна бэлиэр 2 мөлүйүөн солкуобайы бараабыттар. Үп хаччытын биэн бырын аванса береннер. Онон бу атлаан келекпит. Ону бие инники багабыт бу сир оҥорутунан дьарыктаныахпыт 25 гаар оҥором сыллаты сиэнасы ыһан уже хагалаабыппыт. Ону булланы сир оҥорутугар оттон си берелер була сир оҥостохпуну баҕарабыт. Кормовой база самен кыһалка тутах вопрос биһине. Кормовой база бар болан оттон көмө бар була диэн бир. Олен үлэлиэ була. Билигин даҕаны 70 тонна от тиийбэт, онон чугас эргин ким туох ордуктааҕын кэпсэтэн атыылаһарга бэлэм олоробут диир Ариада Анатольевна. Хаһаайыстыба оздоровление программатыгар киирэр буолан ыанньыгын ахсаанын аччаппат. Онон төрүөҕэ эмиэ сыл аайы биир оччо. Оттон кыра сүөһү атыыта үөтэлээбэт, төттөрү аҕыйаан иһэр эбит. Онон совхоз кэминээҕи сүөһүнү төлөһүтэр хайысханы сөргүтэн, этинэн дьарыктанар хаһаайыстыбалары өйөөн элбэтэллэрэ буоллар диэн баҕа санаалаах аҕа саастаах фермер. Сир суоҕаны сүөһүнэн тоҕо элбэтэ тураҕын дииллэр, ону совхоз саанат корман диэмэр этэ. Оны атын нэһилиэктэргэ бар. Олор онон баран били үчүгэйдик аһатан игиннээн чисто этинэн дьарыктанар булахтара ди. Аһатан бараннар, иитэн бараннар би эки туттарар. Онтон эми хаҥаны бахтар ди. Очаны камарыйда багар хайыбыт бол. Билен кем дагана би сүһү иппе бол бары коротурайдан турдахтар. Булуустар бу бар кыһалҕалартан сынтарыйбакка үлэни өссө өрө тутан торумнаммыт соругу толорор туһугар бу курдук үлүмнэс түбүк үһүгэр үрүҥ илгэни үрүлүтэ олороллор. Жанна Бурмистрова, Степан Тастыров, Саха телевидениете, Таатта.